Be oedden ni'n neud ers talwm, oedden ni'n dlawd ofnadwy pan oedd yn plant ni yn ifanc. A wedyn oedden ni'n methu fforddio rhyw sana posh a felly. Oedden ni'n defnyddio sana pêl-droed y gŵr. Well, I am Jewish, so Christmas Day for me is a bit different than it is for lots of other people in the college. I celebrate a Jewish holiday called Hanukkah, which overlaps with Christmas. So we celebrate a bit of both. We have a Christmas tree and we also have a menorah, which is something that's special to the Jewish faith. Dwi'n cael dolyg rili distaw efo dad yn agor presanta. Da ni licio gael party! Da ni licio bita mince pies. Menorah llawen. Christmas is really busy in my house because we have a lot of family that comes from all over the place. Like we have some family that comes from Cornwall and we have some family that comes up from Edinburgh. And it just feels more like an airport than anything else, really. Nadolig llawen! Nadolig llawen! Dwi'n licio gwario amser efo ngwri dros Nadolig. Licio lot o music, lot o fwyd, dal fyny efo teulu a ffrindiau. Nadolig llawen! Nadolig llawen! Dwi'n licio Dolig achos dwi'n cael llwyth o bresanta a mond 4 yn mis Iadra dwi'n Nadolig. Mae mam yn gweithio yn bora, mae'n gweithio yn Ysbyty Gwynedd. A wedyn dyn ni'n cael cinio tua 3. A wedyn, ia, dwi'n lyfio Dolig. Yr hyn dwi'n hoffi am y Nadolig ydy goliadau lliwgar ar 2 drigolion yr ardal sy'n goleuo'r nosweithiau tywyll a llwm. Digon distaw hefo teulu. Fel arall mae plant i fyny rhwng 7 a 8. Prysur, dwi'n mynd at y mab a wedyn mi fydd y teulu yn o ar plant y grandchildren a great grandchildren. Dwi wrth dy modd efo Dolig. Dwi byth yn ei cinio, mae gwr yn ei cinio. Dwi wedi treinio fo dda ers blynyddoedd. Dwi'n eistedd lawr a clirio. Dim ond 5 o nynsiadau flwyddyn yma. Dwi'n licio bita lot o bethau Dolig. Dwi wedi cael cacan Dolig i fecwas. Dwi wedi cael mince pie yn y coleg o barod. A mi da'n gwitchad. Nadolig llawen! Nadolig llawen!